Сәлеметсіздер ме, достар? Бүгін admin.kz пен таныстырым келіп. Бұл WebMoney-дің курс валютасы. Жалпы мен басында мән бермей жүрдім ақша аударғанда, бірақ уақыт өте келе мен беріп бастадым. Мысалы, қараңыз, WebMoney-дің өтін курс валютасы 1000 рубльден тек қана 5000 теңгеге келеді. Ол тағы да комиссиямен алына түсіп келгенде қолға, мысалы ретінде 4500 теңге түседі. Бұл да Бұл веб-майнерді тікелей алудың бір ғана үлкен плюсі, бір ғана тез келеді, моментальный секунд болмай келеді. Сол, ал бұлай курс валютасы өте азғантай. Ол курс валютасы ол өзері қоймайды, ол барлық себепке қарайды. Курс валюты ол барлық себепке қарайды. Резерв, қазір резерв азайған сайын, бұл да азайып бастайтын, қазір түскені көбін 4-1 деме деп тұратын болды басында. Сондықтан, ішкі курс валютасын аударғанда барлығына мән беріңіз. Себебі сіз көп ақша ұтылып қалуы мүмкін сіздер. Келесі, бізге таныстыратын бұл обменный пункт, обмен топ.кз бұл жерде өзіңіз регистрация жасап аласыз, барлық данныйыңызды шын толтырыңыз, сосын вывод деп өз негізді толтырасыздар. Тіркелу керексіздер, сосын міне бұл жерде қараңыздар, өте керемет. Бұл өзің тиындардың өзіне сіз көп ұтасыз. Алдын жақтан 5 болса, бұл жақта 5 покупаем, 5.65, міне продаем, міне 6. Сондықтан осының барлығы осы обмен топта бір ғана минус, ол мысалы бүгін салсаңыз ол ертең түседі, немесе бүгін күнімен жұмыс уақытымен түсуі мүмкін, негізі болса жұмыс уақыттары түседі, бірақ мейрам күндері, демалыс күндері түседі. Ол администраторлардың өздерінің жұмыс жасауларына байланысты. Бір сұрақтарыңыз болса, өздерінің почталары бар, ватсаптары бар, тіпті телефон соғуға болады, өте керемет. Бір кез келген сұрақ туындайды ғой. Комиссиялар бұл жерде азғантай, маған сонысымен өте бір адамды мені қызықтырып жіберді. Көп ақша ұтасыздар, осы обмен топты. Бұл реклама емес, себебі мен реклама болса, астына рефералка бірдеме айтар едім. Және обмен топ.кз маған ақша да төлеген жоқ, жай бұл жақта өте былай айтқанда өте выгодно, орысшалай айтқанда көп шығынға сұрамайсыздар. Осы видео былай айтқан үлкен лайфхак, біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз, және көмегім тиіп жатса жазылып қойыңыздар біліп жүремге. WebMoney-де осылай ақша аласыздар, мен көмегім сіздерге тиді деген ойдамын.